już chyba znamy, nie? Skądś. Co jest? Portfel, wyciągaj! Telefon i portfel! Szybko! Szybciej, Louis! Nie mamy czasu! Telefon! Nie ma spokoju! Dawaj! Słyszałeś? Co? Że mamy nie schodzić z terenu, jak nie sprzedamy mandatu żadnego. Jak zaczynają głupieć. Kombinują jak konie pod górę. Ty, patrz, no bo drugiego psa. Wolnymi, co? Jako, że walnemy, będziemy mieć święty spokój, jasne, że tak. O, patrz. Widzisz? Czy ty jesteś? A to ty pani pies. Dzień dobry pani. Dzień dobry pani. To jest pani? Dzień dobry. Proszę go przypiąć. Na pewno. Proszę go przypiąć, proszę panią. Pani puszcza psa bez smyczy. To się tak dzisiaj wyjątkowo A zdarzyło. dzisiaj, bo tak się taki zawsze dzień mówi, że dzisiaj. jakiś No. pechowy. Jasne. Pani przygotuje jakiś dokument swój. Co ci się stało? Nie pytaj. Gówniarze mi tam pobili. Zabrali portfel, wszystko. Nie wiem, gdzie tego szukać teraz. Jakiejś pomocy bym szukał, nie wiem. To chodźmy szybko. Przepraszam, Może to niestety. pouczenie za pierwszym Przepisy razem są by nieubłagalne dla wystarczyło. wszystkich. Proszę panią, także... Zapisać panią. Może jakoś ulgowo panowie potraktują. Człowiek na bezrobotnym jest. Ulgowo, Tak, z ulgowo. dzieckiem na zakupy, na wycieczkę. To nie jest tak ulgowo. Pani Ewa Oślizgu. Oślizu. Dobra, tu damy reszta mamy. Chodź. PESEL zapisz, bo później zaś nie będzie, że PESEL na nim ma. No to na bloczku już napiszemy. Aha, no dobra. Miękko, co nas to spotkały dzisiaj. Nie mogło do tej torby, Żonę. bo trzeba było schować. Trzeba było do torby go trzymać, albo w kieszeni. O, policja, może nam pomogą. Chodź, chodź. Nie, z nimi nie ma w ogóle co rozmawiać. Zobacz, oni za tego pieska i mandat No wypisują. właśnie, nie, chodźmy stąd, chodźmy. Pierwszy mandat w życiu. Proszę panią, Zawsze jest uprzejmie pierwszy. panią proszę, żeby pani mi tu podpisała. Czytelnie, mocno przycisnąć. Słuchaj, idź na kopalnię i do tych naszych znajomych, wiesz. Dobrze. Ja pójdę za tymi chłopakami, może gdzieś ten portfel wyrzucili. Ty, z czego ona się tak śmieje? A wiem z czego, pokaż no. O, jak ja bym taki mandat dostał, to bym się przewrócił ze śmiechu. A czemu? Tak tam się tak... Za niemanie kagańca i smyczy. Mandat jest 100, a nie 50. Ja myślał 50. 50. No. Chowej to i idziemy. Chodź. Jasny gwint. Co się stało? Tacy małolatci normalnie napadli mnie i zaraz mi tu, o, komórkę zabrali, fakturę mi zabrali. Fakturę też jeszcze, a gdzie oni polecieli? O, tam chyba gdzieś polecieli. Słuchaj, bierz się za nim, Dobra, lecę. łapy, ale pierunem. Zajebiście, nie? Chłopcy, jest pięknie, nie? Dzisiaj jedziemy kompletą, jedziemy... Chłopcy, nie? Jest taka biba dzisiaj, piękna sprawa, nie? No to mamy ładnie, jest... No i co jest młodzieży? Co jest młodzieży? Co jest młodzieży? Co jest młodzieży? Gdzie jest telefon i portfel? Pytam się, gdzie jest telefon i portfel? Gdzie jest telefon i portfel? Nie wiem. Gdzie? Gdzie jest telefon i portfel, cię pytam? No to Szybko patrz teraz. gadaj. Nie mam go. Szybko gadaj. Szybko gadaj. Gdzie jest telefon i portfel? Nie mam go. Gdzie jest telefon i portfel, cię pytam? X, to gdzie szybko Jaki telefon? Jaki telefon? Gdzie masz portfel i telefon? Gdzie? W której kieszeni? Co? Ale co? Ja nic nie mam! Dawaj szybko. Ale ja nic nie mam, no Co co? nic nie masz, a to czy jest?
Czyje to jest? Gdzie telefon? Ale no nie mam żadnego... To jest mój telefon, Jak no! twój telefon? Jak był twój, to już nie jest twój. Pierunie, ale mieli szczęście, że się udało, wiesz, z tymi ogoniami. O, w sumie tak, opisaliby się opisali. Do matek zawieźli. Zrypane jeszcze by my dostali i tyle by było. Jeszcze było nawet, że mnie pobiegłeś. Ja pewnie tak by było. Mamy szczęście. Chodźmy Idziemy, dalej. idziemy.